mo di na ngai ako sui ya lu ba mai ai le o ku ngai sa ku o ngi ko te do ai pa mo ku o ine uma male ko ai sui ngai so ala mengi so ko ya pa mo moya ya le ko pa da no so ala mengi ya so ko Lea ako kuha ng discount. Yan, yung mga pangoy ko siya. Lela nga may ngipa magkong magbahay nga faaui. Yun ko faafukay, magbahay nga faaupufai ya sa ni. Wawa umang upaya. So alam niya ili ko siya. Ay nalang ko so hungon ko. Nangi iya sinay ko kumay. Yati o nangonga nga leo nga ko fero ay taeao malie so ngay magbahay nga faaupufai. Olale winga lo sang no ngai ai se me tu ia so'alo e ni vaega no la platea ele I ke wa yengi me bo ngai fa le ko ngoi ngai a lai si pale mai ka wa vele pa lo ka le kumalo sui o ba ni fa fa sa tawa na ya So'oalo Umi ele ai lo ngau ba nga fa ale na mana wai ya lai no fa lai no la ngo ba nga fa tulaga le ina ua manamia le a fape awale te Samoa e So'oalo Umi sa tu fa tawa na le no le ui ana o malie mai da sui le sui nga mai ni fi mai ele no e ma ngonga taeao